Good morning, everyone. How you guys doing? It's your girl, Mama Didi Canada. How una dey now? Happy Thursday. Happy Thursday to you all. Hey guys, do not forget to share this video. Do not forget to send Mama Didi Canada star. Do not forget to send me star. Do not forget to share this video. God bless you all. Yes, so another wahala don show again. Hey, Uche, Uche, Uche Zuzu. Hey, my people, my people. Today is our baby birthday. Na be the thing wey don burst am. Hey, today na Esther O Edokpayi last cash baby. Is it last cash? I used to call my baby, my last baby, last cash, because both of them look alike. Happy birthday to you, son. I wish you long life. I wish you prosperity. I wish you good health. Yes, sir. I wish you every good thing. Yes, you are a handsome guy and an amazing boy. Guys, please join me to wish him a happy birthday. It's my son, guys. It's my son birthday. Lady of Song birthday baby. Yes, I love that baby so much. Guys, join me to celebrate him. You can see the picture over there. Happy birthday to you, my son. I wish you heavenly blessing. I wish you God blessing. I wish you good health. Yes, you shall grow to be that person you want to be in life. I wish you every good thing in this life. Yes, your mom, Esther O Edokpayi, she's so proud of you because you are a lovely son. You are a good boy. You are so lovely. You are a caring son. You love your mom so much, and your mom loves you so much too. Yes, guys, join me to celebrate Lady of Song. I'll put it this thing where there. Join me to celebrate my Lady of Song. Today is my Lady of Song last cash birthday. Yes, that handsome guy wey una dey see there, na Lady of Song baby. Una join me to celebrate him. Yes, so guys, join me to celebrate. I wish you long life. Oh my baby, I love you so much. I love you so much, baby. God bless your new age. Yes, no evil shall come near you. You are blessed already. May God continue to bless and guide your mother too. Yes, anything wey evil go plan, dem go dey use their head dey carry am. Yes. Hey, Mr. Doris, good morning. Thanks for coming. How is Canada? Canada dey o. Ma show you Canada. Wey ma show you Canada. Canada, me no dey see chance see Canada again. See Canada. Na Canada be this, my sister. Canada dey o. Amarene. Yes, so guys, join me to celebrate this, my baby. Join me, join me, guys. Yes, so let me play another music. Let me play Lady of Song. Lady of Song dey give me copyright. Na make me no dey play her music again. I say I go even call her to tell her. Na make me no dey play again because it's giving me copyright. I don't know why. They are claiming my videos. They are claiming my videos, so that's why I don't play it. That's why I don't play it anymore. Yes, so how una dey, my correct people? Una see Canada? Canada. Yes. Happy birthday, happy birthday. Birthday. Where my head, where my head? Hey, hey. Reggae. You see Canada? You see Canada? Hey, hey, reggae. Hey. Hey, hey. Guys, join me to celebrate my baby. Yes, so I love that baby so much. She look like my last baby. The face, the way he behave. I tell Lady Osong, I say, "This your baby look like my baby." Like, their character and everything. I love him so much. I tell him to say happy birthday to him. Canada fine. Canada fine. No be white people. Fine pass Canada. My sister, Mama dem. See, maybe the day wey I dey so, no be side town. Na the downtown na I dey so. Canada is so beautiful, guys. But US is beautiful than Canada. US is the most, like, the road, US and road. You understand? Me no be like say I dey shout. US dey more beautiful. US na road. You understand? So na the downtown na I dey so. So if I dey the Toronto, you see that everywhere na car. Boom, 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 boom. So that is that. Yes. So Canada is beautiful. Canada is cool. That's another thing. You see those nyaga, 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 we don't have it here. No, we don't have it here in Canada. Canada is peaceful. It's a place whereby mothers and children need to stay. As a mother, when you dey this country, you will love it. And your children, they will be so happy. You understand? So, that is that. Canada is very good. I love Canada. I never regret coming to Canada. But the time when I dey US, EJ, US, oh, US, they are so, my US fans, una no vex o. Na wetin I see for US na I dey talk. Una know say I dey always talk this thing all the time. When I lost for US, you know, when you come now, you wan still see around, walk around. I just, okay, let me walk around to see. When I dey come, I no come know road again. I come see one of our black wey put pant for nyash. I come call am say, "Ah, bros, please o, I'm going so so place." I come tell am my address. I say, "I miss my way. Please, can you just direct me?" When we knock eye, I will pack you. I know I can get. Ah, that day, I no fit forget that day. That thing still on me. US, guys, don't get me wrong o. Can I come more, eh? Bring your children to Canada. You will see, you will love it. If you look at me here, they will never pass their boundary. You understand? But US no be like that. No be say Canada too perfect o. Agwe ya mama didi ono na we watana. Canada not too perfect o. Crime dey here o. Bad children dey here o. Children wey no dey listen to their parents, they dey here o. So no be say na only Canada na, no. Canada we are mie so ne mo so uwe mana. You go run. See, e get one day like that, eh? Why this guy dey do this now? E get one day, eh? E just let me carry unnecessary brake, and I dey high speed. Iyan ni dolukpo, you know. So, e get one day, my former house, this boy, when he see me, come dey greet me. As I see am, he hold kpoli for hand. This boy so, na just, he never even reach 12 years. The family dey kpoli. Oh my God, na so I hold my head. That day I carry my children go playground. Na so I just call my son. I said, "Do you know him?" He said, "Yes." I said, "The day I will see the both of you." Hey! I said, "The day I will see the both of you." Hey! I said, "You will be pity for your life." He said, "No, I don't play with him." Hey, thank you. Me, iwa dwekini, my people. Ya wa mi meso. Na if you want my bomb. Iwa TV me gege, ika mi ye gege mo ni dege we dege vi me. Egege. Egege mo ni dege we dege vi me. Na there, I dey very angry, eh? Hey. No, I not good for that place at all. If I see some kind things wey some children dey do, if me I whatever, ika wa tinya, or ika de gbe mi ewe mi ya. So that is that. No be say Canada too good. The how you take train your children, how you take train your pikin, na matter. Na matter. You understand? Which a lot of us dey put mistake. We dey put mistake. The time wey we take talk to our children, I will see, na small pikin na, na small pikin na, leave am. E no know, e know something. Ah, well, e no know anything. I pray. Memwe last year ni, iwa TV me, e ma ni wa eme ye mi ni. Iwa TV me we, iga dege we dege. Iga dege we dege. Hey, hey. Oh, ọmọ no ma say 12 years. Okpoli. Okpoli. Ogogo no so me iro. Hey, dege, dege. Hey. Osari upo ba wo po. Osari upo ba wo po. So depends how you train your children. You know, like me, I be picky, picky mommy. I'm always on my children nose. That's why you see my first son, Odamani, say as he don big reach now, he's gonna 16 years. He's still angry like, "Mom, stop. Stop, Mom." I no fit stop. It's in my DNA. Hey, see my mommy, oh. See my joy, Abasa. Mama, where you come dey? How my baby? How una dey na? How things, mommy? I dey show the Canada, oh. I dey take boba moko. Orieze ba me dey. Guys, join me to celebrate Lady of Song, baby. I don reach work, oh. Orieze ba me dey. Orieze ba me dey. Who give me star? Yeah! Mommy Obase. Hey! Mommy Obase, they need party. They need party, say. Ije, oye bi ya ise ni. Mommy Obase, they. They dey, oh. They need party. Hey, Mommy Obase, ije ne, 50 star. Mommy, iye no be. Wow, wow, thank you so, so much. I really, really appreciate. I dey, oh, they hack my Facebook. I no dey see you. Hey, yeah, they hack am. Isalobua. Osie, nene Facebook me yo, e page na waje. E page na waje. Hey, yeah, so sorry. But you don get am back. If you get am back, let me know. Hey, mommy, oh. Hey, Ude. Gege, gege, gege. Thanks for the star, mommy. Thanks, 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 thanks. Oh, Jehovah say, we say, yeah, we say for the star. I really, really appreciate you so, so much. I really, really appreciate we say the star now. Ekponu keri ere egi tiyo. Okpia no go no, no when he head, they go, no when he Kaka! Holy Ghost fire! Well, say, I really appreciate. God bless you. May God bless that your hand. May God continue to increase you as you support me today. May God bless you in the mighty name of Jesus. Thank you so much, mommy. I so much appreciate. No, I did not get it back. Oh my God. Okay, which one you come dey use now? Which one be this? So, Mama Didi stay US before. Yes, so I dey US before now. I stay US now. US I for call Canada. Now US I dey before. This is my new account. Okay, send me friend request. Send me friend request, may I accept you. Wow, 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 wow. Thank you so much, mommy, for the 50 stars, for the 100 star. Guys, support me, oh. Make una support me by giving me star. Why we send them star to encourage me? They say, Mama Didi, you are doing amazing job. How can you do 50 hours? You do 50 hours, you come still do live video join now. E no easy. E no easy. Make una support me. Support your girl. Support your girl by sending me star, by sharing my video. By sharing, mommy Alba say ya tie we. Ma wu we ya lawo wa ne ban ya tie we ba zekpe biare break. I will call you later, mo talk. Hey, oh, thank you so much, guys. Make una join me share this video. Make una share am, make it go viral. Make una help me, oh, abeg. Make una send me star. Sister Doris, if you send me star, now I fit dey US, so I'm a US girl, a US babe. Oh, somebody dey call me, oh, no, don't call me yet. Sorry, I'm on live video. Okay, no problem. Thank you so much, Mommy Joy Obase. I really, really appreciate. Wow, yeah, another star. Go, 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 go. Oh, iye no ge. Yahoo, ena. Ooh, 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 ooh. Wese, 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 wese. Wese, ekponu keri ere yi ti o je. They say giver never lack. Yes, I always say this thing all the time. Giver never lack. You see, Jehovah said she's my mama, she's my mommy, she's my everything. We have seen one on one. We are like the first day we see, like the embracement was just, oh, Mama Didi, na you be this. You know, Mama Didi is very, I'm very humble, you know. So I'm so happy. Wese, yeah, wese, wese. Jehovah say wese for the stars, wese, wese. I love you so much, mommy. Thank you so, so much. I really, really appreciate. I really, really appreciate the love. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Yes, so today na Esther O Edokpaye son birthday. Yes, I come celebrate her, and I have my lovely people here watching me. I understand say sometimes e no dey dey, but if you still dey, try to, even though na 50, anyone, Mama Didi will be appreciating. I will appreciate it. I want to go, I will come and take a screenshot. Oh, I will take screenshot later to come and appreciate my mama Joy O Obaze, one of Toronto, Canada. Na we dey run things. Na we dey Canada. Canada people no dey carry last. Na first first we dey carry. We no dey do saga o, but e get the way we take dey do our saga. Mama Didi, you know, you know, love America. You know love America. No, no. See, even this Canada, eh? I no get the tune. I don't know. I can't pretend, guys. It's just like one of my friends. He said, "Ah, Mama Didi, you say you dey Canada, but your English, e no be like Canada English." I say, "Eh." I say, "But let my children speak for you. If you go hear one inside." But me wey be their mama, I dey hear everything wey dem dey talk. Other many say I no dey speak am. I no sabi phone. My children dey phone, but me, I no know how to do am. You understand? So na so e be. You know say we wey grow for Africa, wey we don chop igai, chop eba, chop eya, all of them don dey our head. We no know how to phone anymore. You understand? So So na be that one. I don't know how to phoneme, guys. When I'm speaking my English, that's why you will see my English, you say, "Ah, this woman no be like Udia." Na brother dey o, no be my fault. Na my English. It's my English. You gotta manage my English. My English is good. You will understand everything I say, you understand my English. But you cannot understand my children English. Me that you, my English is not good. But when my children speak, I understand what my children are saying. But you will say, "Ah, Mama Didi, you no sabi speak English." You no go hear one for my children. Do you know that that person wey tell me that thing? E come get one thing wey I say make she do for me, eh? So I come say make she do am for me, and I come put my son, my first son, for line, make he talk to am. He say, "Mama Didi, I no dey hear anything wey your pikin dey talk." I say, "You get me? If you don't get it, you get it." I say, "But me, I understand." I was the interpreter. I was interpreting. That is the person wey say, "Mama Didi English no good." But me, I was interpreting to them, say, "See wetin my pikin dey talk." You get it? You don't get it? You stay there. You understand? So, na that one be that. So, I don phoneme, I understand when they talk, I understand everything, but I don't know. I don't want to. I no come here, come there. You know what? My name is Mama Didi Canada TV show. You know, I based in Canada. I've been in Canada for more than 37 years. Oh, you know, I have four lover kids. Oh, my kids are so, so amazing. They're so lovely. I don't get time. Mama, no vex. Na me, na me, na see so na me the gbele bo, gbele who English help? Agumene ya. Who English help? E no help. They get English help. Ave, all these graduates wey dey Nigeria. I think say all of them for dey this abroad. And na so e be now. Maybe you stay long for America. I stay 2 years for America before I come Canada. Yeah, I no too stay long, but I no like their way. Sorry, guys, all my, you know what I mean, fans, all my US fans. I dey always talk am for my social media all the time. Wetin I experience there. Na im make me no like, and a lot of children when I see, I still see some black, you know, when you see black, you say, "Ah, this black, e go better." You come see say some white come even better pass black. Make una no vex o. Na my experience for there, na I talk about, because I lost, I no know my way. I see my black, my color. I come say, "Ah, stop my color. Ah, my color, please, oh, I miss my way. Oh, please, this is where I'm going to. Can you please direct me?" Now I say, "Fuck you, man. Fuck you, man. No, don't call now. Don't call now. I will call you later." We say, "Fuck you, man." So Canada, we don't do that. If maybe say you dey Canada, if maybe you lost or whatever, we dey always give help. We help you to direct you and everything. They are so friendly, Canada. Canada, they're so friendly. It's just like my daughter. I dey really do, the time when she's small, I dey do different type of hair. That time dey less busy. Like sometimes, oyibo go just see am, go say, "Oh my God, she's so lovely." Go just, "Can I take a picture with her?" Like, Canada, we are so free. We no dey think say if you come take my pikin picture, we come, maybe na another. It's just like the way that they do am for social media, wey be say fear no let you carry your children come out. Me, my own dey dey, una dey see am, una dey see them. So me, I don't have time. If you want to come and saga me and my children, only one English, especially that my Alagbode. He, my Alagbode English. Sometimes I go say, "Come and speak it for me again, baby." Oh, na so e go dey jump like frog. You understand? So I don't have problem with that. You understand? So that is that. Canada, good for your body. Ah, you fit know me before. Na so I be o. I no fat o. Ima mi boya polo. I beg, if una get any medicine wey person take dey, I wan be like this. Mona tell me, it's just like one day I go meet my daughter. I said, "I need medication to add weight." He said, "Please, can you go? Is that the reason why you came?" Because me and my daughter, we dey rapport well well. We dey do some kind joke if I dey there. You understand? Me, I dey tease am, he dey tease me. Na white guy o. Very nice. I love him so much. So That is that. And this my stature, guys, is my stature. It good for my skin. Like, my skin is, you understand? So that is that. And guys, join me to wish Esther O Edokpayi baby birthday today. Na e birthday na today, na Esther O Edokpayi son birthday. Make una join me wish am a happy birthday. You understand? And then don dey reach time to go inside. So I dey start work by 10. Sorry, 9. So I don reach my working place, as you can see. I dey here already. I'm here already. Mona, send me star. Star Doris, send me star now. Send me star. Oh. Mommy Joy. Mommy Joy Obaze don open the way today. Thank you so much, Mommy. I really, really appreciate. I really, really appreciate. My work go get as e be today. Hey. Thank you so, so much. May we play some music before I go inside. This is just 8:53. I dey resume work by 9 o'clock. You see my water wey I carry? You know I talk about this water, so this one no go reach me. I had more. Woman of success, I dey see you, I go call you. I dey see your miss call, I go call you. How far na? Eh, my sweetheart. Eh? Eh? I'll call you when I enter inside. If I enter inside, I'll call you. Thank you so much, mommy. Happy birthday, handsome. May God bless your new age. Amen, amen. Yes, so it's Esther O Edokpayi. Her music dey give me copyright. I know say some people dey say, "Ah, Mama Didi wey carry Esther O Edokpayi for head, e no dey play music again, dey give me copyright." Dem dey clear my video. So I dash dem the video. Na im make me. They are stealing from me. So I don't know who is doing it. So and I never get time. I never get time to even talk to her. So guys, join me to share this video and send me star. Mona, send me star. I dey wait o, for the stars to go. Yeah. Yeah, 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 yeah. When I go drink this one, I will add this one join am because e no reach me. UK is 2 p.m. Oh, this 9:50 something. Yeah, it's 6 hours different. That's why if una wan call me, I still dey know. You ask me. Okay o, when I send me star, even when the video go don finish, you can still send me star. Eh? Thank you, ma. I really, really appreciate everyone. Let me go inside and log in and start the day. Go and look for work. Eh, woman of success, I will call you now. I dey see your message. Okay o, na bye bye yo. Thank you so much. I love you all. Once again, Joy O Obaze Weseje. I really, really appreciate the 150 star you gave to me this morning. Weseje Ekpo Weni Dio. Uvom, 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 uvom. Osalobua Adebayo. Ese ya mi uno pia mi uno ko. Pia mi uno boya sekeni ye mi boya sekeni ye je. Osalobua no gba ogo ye gba ogo mo. Eni Jesu, eni ka, eni Jesu. Amen. So thank you all so, so much. I really appreciate everyone. God bless you all. Yes. Thanks, thanks, thanks. Join me to share this video, guys. God bless you. Mommy Obaze, send in a request, okay? So that me log into my account to accept you. Guys, bye everyone. See, I don't feel like leaving you guys, but I have to. Hey, bye everyone. Love you. Love from Mama Didi Canada. Bye.